Смотрите, почему вы хотите, чтобы ваш мужчина дарил вам больше там подарков, внимания и так далее? Потому что у вас нет внутренней ценности. Вы сами, ну, то есть многие женщины привязывают свою внутреннюю ценность к тому, что а, типа муж мне подарил, я ценная, не подарил, я не ценная. Муж меня отвез, я ценная, не отвез, я не ценная. То есть недавно был такой случай, клиентка со мной разговаривала, и ол, видимо, бір жерде арнайы менімен сөйлесу үшін, онлайн консультация алу үшін бір жерге келген, и сол жерден күйеуіне алып кет деген да. Күйеу алып кетем деп тұрған жерден бір машинасы ма бірдеңесі сатылайын деп, короче, үйге клиент келіп қалған. И сол ана күйеуі жазған екенші, прям сидит на консультации, и муж пишет: машинаға клиент келіп қапты, мен тез үйге барайын, сен немен таксимен жетіп ал, жамын деп сөйтіп жазған да, и кетіп қалған. И мына қыз оған прям ашуланып менімен сөйлесіп жатыр, но айтады: кешіріңізші, қазір бір нәрсе жазайын дейді да. И мен отырған кезде ана жазып жатыр да: сен сонда мені жақсы көрмейсің ба, сен неге менің орныма ана какой-то машинаны сатуды таңдап, мені тастап кетіп бара жатсың, это предательство, деп жазыпты. И сосын маған соны айтып жатыр: көрдіңіз ба, он меня не ценит, он вот осындай деп келістік, ол мені күтем, алып кетем деп айтты, а потом сказал: ой, машина сатылып жатыр, мен кетуім керек, это что за отношения деп жатыр да. Вот что мне тут делать? Знаете, вот, қыздар, я вот так подумала, өзім мысалы, если бы у меня так случилось, мой муж обещал меня откуда-то забрать, потом у него срочно вышли дополнительные дела, и он быстро сказал и уехал, да. Я подумала: какой у меня муж молодец, он ради меня зарабатывает, он побежал сейчас туда. Ну, я не хрустальная, я действительно доберусь. То, что он хотел меня забрать, соның өзі уже показывает мою ценность, да. А потом он сказал, что ол мен айтпай лақтырып кеткен жоқ, вообще сен кімсің деген сияқты. Ол маған айтты, и тез барып ерлік, өзінің мужской жұмысын жасап, сол жерден, мысалы, сол машина зат сатылса, маған келетін ақша да, ол мен оны біліп тұрмын. И мысалы менің күйеуімнің мені сейчас именно в этот момент алып кетпегені маған менің ценностімді вообще түсірмейді да, негізі ше. То есть моя ценность не привязана за то, сколько он меня забрал раз с работы или с какого-то чужого места, сколько раз он мне подарил там подарок, который мне надо, сколько раз он меня там, допустим, не знаю, меньше жұмыстан сұранып келді. То есть вообще не привязан, потому что я сама по себе знаю, что я ценная. И вот так вот сидеть: а вот ты меня не забрал, значит, я не ценная, а вот ты мне не подарил, значит, я не ценная, а подарил, значит, ценная, но на 5 минут ценная, а потом опять следующий нәрсе күту, да. То есть это говорит о том, что у вас нет у самой внутренней ценности. Я знаю, например, мен қазір даже ажырассам, да, допустим, если мен жігіт іздейтін болсам, мен өзіне сенімді, сондай жақсы жігіт іздейтін білемін. Мен қазір андай любойға тұрмысқа шығып кететін қыз емес екенін біліп тұрмын, например. Почему? Потому что у меня есть внутренняя ценность. И мой муж это знает. Он знает это, и он прекрасно знает, что для того, чтобы со мной рядом оставаться, ему нужно работать, зарабатывать, стараться, то есть быть лучше. И он себя тоже апгрейдит, потому что вот ценный адам мен ценный девушканың қасында болу үшін сен де ценный мужик болуың керек екен. И, например, ана жігіт, например, да, осындай әрекеттер жасап, қыздар қандай қателік жасайды? Например, бұл қыз жаңа жігіттің бір табысқа кетіп бара жатыр. Ол жігіт мысалы жаңағы басқа нәрсе істеп жатқан жоқ та, табыс табуға кетіп бара жатыр. Бұл қыз жігітті бір рет табысынан шектеді, өстіп ренжіді. Ертесіне ол осындай табысты бір жағдай болса, тут просто две вещи: либо жена на такси доедет до дома, допустим, за 1000 тенге, либо ты заработаешь там 10 миллионов, условно, да. Келесіде осындай выгодный предложение түсіп тұрған кезде, что он выберет? Допустим, мына қатын миды жемесінші деп, довезу-ка я ее, а потом приеду к клиенту дейді. Клиент ойлайды: мынау безответственный мужик екен, ақша керек емес па саған деп кетіп қалады. И короче, осылай ақырын жаңа жігіттің несі басылады, ақшаға деген құлшынысы басылады. Зато он всегда будет при тебе, зато он всегда будет с тобой.
да, и вот потом вот оттуда идут вот эти ошибки, когда мужик ложится на диван, когда не хочет ничего делать, зато он рядом с тобой, зато миллиард внимания, и вот эти вот ошибки оттуда идут. Так вот, если вы подсаживаетесь на подарки, да, то есть не вот если ваша внутренняя ценность привязана за подарки, какими становятся такие мужики, андай? Жаман түрі — это он пойдет изменит, зато тебе iPhone купит. Пойдет изменит, зато тебе шубу привезет. Пойдет там, допустим, тебя побьет, зато тебе денежку даст. То есть, понимаете, мы сами выкупаем себе какое-то отношение через какие-то условия. Вместо того, чтобы внутри себя понимать свою ценность, что я ценная, потому что я родилась, потому что я есть. Аллах мені халифа қылып жаратты, мені әйел қылып жаратты, мені андай маған сондай бір ерекше Аллах тағала тарапынан бір нем бар, жақсы көреді Аллах мені деген ішкі ой, и сол үшін мен өзімді жақсы көруім керек, мен өзіме жаман отношение не должна позволять. И это мынандай да, қыздар, біздің күшіміз жеткен күйеуіміз ғана ғой. Например, неге сөйлей алмайсың? Мысалы, мама ренжімеңізші, но мынаны мен жасай алмаймын. Или мына нәрсені біз оңай басқа жерден сатып алсақ дұрысырақ болатын еді деп айта алмайсың. Күшің жеткені сол пока что сен манипуляцияға көніп отқан күйеуің, көніп отқан жігітің ғана, да, мамаңа қарсы сөйлей алмайсың. И дело не в том, чтобы с ними ругаться, а говорить свое мнение. Уметь отстаивать свое. Мысалы, ұстазыңа өйтіп айта алмайсың, апай маған мал деп айтпаңызшы деп айта алмайсың, понимаешь? Зато әлің жеткен адамды кәдімгідей бүйтіп тескілейсің, бүйтіп прям продырявливаешь его, итін шығарасың, ол жігітті подкаблучник қыласың. Прям реально мы сами мужика вот так вот езіп под каблук засовываем, а после этого говорим: он лежит на диване, он меня бьет, он меня битет, зато маменький сыночек, девша. Қыздар, поднимайте свою цену, сол кезде даже маменькин сыночек именно к вам будет относиться офигенно. Айтады да, мысалы, самый, енді мамбет деген сөзді қолданбаңдар дейді да, но сендерге жеткізу үшін айтып жатырмын да, самый мамбет жігіт, например, королева Елизавета алдына тұрса дейді да, сразу ана осанкасын дұрыстап тұрып андай жерде түкіріп отыратын андай деп қалған мал жігіттер болады ғой, прям дым тәрбиесіз. Даже солар тұрып осанкасын жөндеп, есікті ашып беріп, оның қасында боқтамай, түкірмей, бүйтіп андай әдепті болуға тырысады екен. О чем это говорит? О том, что состояние вот этой женщины, оно не позволит перед собой мужику быть говном. Понимаете? Почему? Потому что у нее внутри такая ценность, что если я стою в каком-то обществе, рядом со мной никто не будет говно. Потому что я там ценность. Деп тұр, да? Или мен ондай обществода тұрмаймын, мен ол жерден кетем деп тұр. То есть, понимаете? Вот ваша задача наращивать внутреннюю ценность. И вот мозаикада сіз немен кетесіздер десем, я бы сказала, с внутренней ценностью. Потому что моя задача, почему біз ішімізді тазалап жатырмыз, почему мы вот это что я хочу, чтобы вы здесь получили, что ты ценная как женщина, что ты ценная как личность, что ты ценная как человек. И когда у вас будет вот эта внутренняя ценность, вы не будете мириться ни с каким хамством, ни с какими плохими словами в ваш адрес, ни с каким плохим человеком рядом. Вот, қыздар, осыны жеткізгім келеді. Смотрите, қыздар, еще раз, жаңағы мужчина делает поступки, когда сам это хочет. И вот именно поступки, которые он сам делает, говорит о его ценности, о том, как он ценит тебя. То есть, например, одно дело, купи мне цветы, принеси мне вот это, а потом, когда он это делает, как этот мальчик на побегушках, ты такая: вот, он мне подарил кольцо, он мне подарил цветы, но внутри вот этой радости нет, что ты действительно ценная, нет вот этого понимания. А вот когда ты не ждешь, не просишь, а вот изнутри знаешь, какая ты, и он приходит тебе на балкон, ну там, я не знаю, поднимается вот через вот этот вот экскаватор с цветами, рассказывает, ну как бы показывает тем людям, когда, несмотря ни на что, в дождь, в снег,
То есть я помню момент, когда, ну, как бы мы с мужем только начали встречаться, и, ну, как бы я от него вообще ничего не ждала. Вообще, оған даже, если честно, жігіт ретінде де қарамайтын басында. Чисто такой дружбан деп. И я помню, я сидела на работе допоздна, 11-ге дейін бір проектті бітіру керек еді, отырдым жұмыста, и он мне пишет смс-ку, тогда еще то ли агент тогда был, не помню. И он пишет мне, типа, ты где? Я говорю, я на работе. Он говорит, в смысле? Уже 11 болды ғой. Я говорю, ну, во-первых, дождик, я зонтик не взяла, это было лето. Типа дождик аяқталсын, деп күтіп отырмын. И заодно проектті бітіру керек дедім, да. Он украл жездесінен машину, ну, как бы выкрал у него ключи, приехал ко мне и звонит, шық енді. Мен, типа, сен үшін, типа, машинаны ұрлап кеттім, шық енді деді. Я выхожу, ну, там, то есть до дороги добежать надо было. Это, ну, буквально метров 10, да. Ну, офистен шығып жұмысқа дейін, да, құйып тұр. Я выхожу, он стоит, вот даже это место, в этот момент ждет с зонтиком. То есть я это ему не говорила. И вот это ценный поступок. Вот это говорит о том, что я для него ценная, понимаете? То есть я не сидела ему, не говорила, где цветы, ты что за мной не ухаживаешь, ты что меня не любишь, ты что мне ничего не даришь. Зыңда отырмадым, я ему ничего не просила, не говорила. Он вот так вот выкрал у дяди машину, он пришел ко мне с зонтиком, он не просто так выкрал и убежал, как маленький мальчик, он еще понимал, что мне нужно добежать и нужен зонтик. Он выкрал у мамы зонтик, и вот так вот он принес, и вот так вот он меня довез докуда-то, мы сидим, болтаем еще, я такая, ой, ну такая мәзбін, да, такая, ой, бірдеңе, деп. Ну, то есть, и я чувствую, что он куда-то спешит. А я не знала тогда, что он машину, ну, выкрал у жездесінен. И он говорит, честно, жездем қазір жұмысқа кететін нет, у него ночная смена, мен машинаны сұрамай алып кетіп қалдым, ұрлап, пока он спал, дейді, да. Я такая, я офигела, говорю, ойбай, ну, типа, почему айтпадың, біз отырмыз ғой, сен мені әкелдің, с тех пор мы еще посидели в машине где-то полчаса. Я говорю, блин, ты сейчас спалишься, сейчас тебя, ну, поругает, наверное, дядя, ренжіп қалатын шығар десем, ой, нормально, ладно, ұрыс естеймін, да, қайтеміз енді дейді, да. То есть он даже осы жерде менің көңілімді қимай, мен отырып әңгіме айтқым келгенді, ол сол жерде не қылған, да, то есть өзін қауіпке тігіп, короче, сонда да менің қасымда отырды, да, то есть вот такие поступки ценные, потому что мужчина сам хочет это делать, и он меня до дома довез, үйге кіргізіп, подъезден өткізіп, содан кейін барып, уже машина не алды, кейін жазып жатырмын, да, тыныштық па, ұртестің бәрін білсем, да, это не важно, честно, дейді, да, и это на самом деле для него не важно, потому что ему было важнее, что я в тот момент, ну, что он мне как мужчина сделал вот такой классный подкат, короче, мен соған шынымен сындым осы әрекетіне. И, допустим, я его не просила, но, ну, то есть это вот то, что я для него ценная, ол көп әрекеттерден білінетін, да. У него нет денег на мой день рождения, да, реально не было денег. Но он что сделал? Он пришел, придумал, мы вдвоем гуляли, маған айдаладан бір жерден, короче, шашлык өз қолымен пісіріп беріп, сөйтіп, короче, бүкіл әрекетті жасап жүрді. Мой муж не был таким крутышкой, андай бүкіл ақшасы бар, такой крутой жігіт емес, но ақшасы болған кезде он мне делал какие-то крутые подарки, ақшасы жоқ кезде он придумывал что-то интересное, чтобы быть рядом со мной, чтобы меня удивлять. И вот эти поступки на самом деле ценные. Вот это говорит о том, что ты для него ценная. А вот эти девочки, которые, ты что, меня не любишь? Подари мне письмо, вот это, сделай мне это, я это должна выставить в Инстаграм, То есть это вот говорит о твоей внутренней пустоте, о том, что ты не считаешь себя достаточно ценной, о том, что ты вымогаешь у мужика какие-то вещи, и он ради тебя на самом деле это не делает, он делает, потому что ты это заставляешь делать. Поэтому ол ішкі мынандай бір тойымдылық, ішкі бір шынымен рахат сезім бермейді, потому что ты хочешь, чтобы это он сам об этом думал. То есть вот это ценное, а не то, что ты выпрашиваешь, заставляешь, манипулируешь и стараешься.